so, yachaoh nai ang asa khe ou. Boro ni sing yo chini brouh khe itihas poi chápai ni prai sa ou. Abo ni tang le social media ni jug, tini bo Songram mangtho, chini Bru dopha ni keha, mai sanai faith, chini Bru dopha ni keha khathoimo, ma bi Songrongma le khe, bo le Bru rao ni panda se, Bru rao ni khathoimo keha deity, brao ni akhe se hing khe taoh le chung si yamo mai ou. Abo bai bo no raisa naiha raisa phi ya khe, bo no chung tuisouh thanng ni pho mai ya. Amo panda wo tini Songrongma mangtho rao, bo no yachaoh ye, bo no choungsing choung ye raisa ye tini bosuh jora wo 23rd, tini panda wo celebration no. Asuh jora tuithi di mai panda wo ang le mosoi khakchang ha, ang asa khe ou. Tini bo tuithi tongnai houhgra rao ni yakgu pho, aini nini, chini ksung ksung bo purthimbi kmoi ya sa, chung tuilai thanngma panda wo, chung joto kau ha tonglai na, chung yapri selai na, chung kaham khe chubalai na yang nang joto saka bo kabo phi ou. Chung chini kaimung chungmung ni khui ye, chung socially practice khe mama, gbangma chung mai ye thanng ha. Jemon taoh wo chung broi houhnang khe tei bu ou, achai khe abu su ou, abo khe chung bahcha kaphi ou, khiksong khikbeh khe chung bahcha ka ou, khungkhouh ka ou, kaiphi ou, ba tuilu phi ou, abo khe tma khe chung nouhbra ker ou, nouhkhouh puja khe ou, kati chá ou, chung khe ou, abo chung khe ya. Taoh le chung khe mai yang tha. Abo rao panda wo mama Konaram so ang joto no kabo nai, chini likhito nang ou. Aokchai kama thai, aokchai kauma thai mlehmo ni yo lasing ye. Dihruhmo, wakhar kaimo, tharungma, tharungma soimo, khuntang ramo, pa chini soi tong ya khe, mai no thanai. Abo ye aini mchu, Chandradon Reang, chung le msi trotai ni ma gusti se. Abo panda msi tai phaimo, achung sao tai phaimo, nougkha khungsni yo, abo aokchai no pi, pi, pi khe baisamo no. Dayung se, msi taimo dayung se, ro khongnoi beh wo abo aokchai, ang broi bsa sbo. Achu tai phai na kha ayong kla tai ha, aokchai di de ba bu ong phai ha, bang ha samai ya. Msi tai phai mo ya bo ayong bu paralyze ong ha, ajang aokchai ni slái bu, jang phui tha tu, jang phui tha tu, phiye slái bai khuh ye no oso khe pang klái thoi ou. Abo ye sana le klái mano, achar bai niyom tong ou, achar tuimo pheh ha sing khe, dopha dongso ongmai ou. Abo panda wo, aokchai kama thai mlehmo, tau sro thaimo nchi mai la si ye, boi soi di. Are khe dopha dera nai, dera nai bo nang tui bai khe khna bo tui mai yang nai, aokchai kmam nai, barwa kmam nai, abo khe dopha kmam nai, mtai saohpheh nai, mtai khakoi nai, dopha lik tong nai. Abo panda wo, soi khe nang nai chung, bo khe ang mama sono kabo mo. Tini bo ni bsing yo, bo ang EM bai khe chung ADC Tipra Motha power phaipai ja khe mama saphi ja ha, bai ni chung pho, bo ni khe keha state level chung festival chini Bru dopha ni khe tongjama ba. Bsa le chung chápam chu ha ye, bsa le wa bai tang ye chung pho stage tangphi ja ni ba ye, chung no pho sa stage ri hing ye bo 18 lakh ni ADC sanction khemo se bo. Ami bo stage tangpai ye, tini ang pho ro phaiphi ye, ro kauthai bai chapai chapra ma saphimo panda wo. Ang khakchang ha joto no, khakchang ha Songrongma mthoh no, naithao khe no tang pho tong ha. Akhe ang skang phai phuh le bo mondop pho nuh ya bo nischoi chini BJP sorkar tang rimo khna. Ang bai ye bo Jishnu Korta ni amol wo tangmo abo naithao ha. Tini oro keha samchu, mama no phang sisa attention no tui mchu ou. Keha attention tui mchu khe mchumo khe, bo invitation card wo, invitation nimontron card wo ang keha nuh mi. Sitsa. Joto se chung hamya bo baha khe mai mchu ou. Abo panda wo ang ro sa rectification bo panda mama sono ang kabo nai. Boro wo ang nuh ou, inaugurator of state level cultural program khe spo, Sri Bikash Debbarma ji. Ta khe Maharaj chief guest sophai ha, Pradyut Kishore Manikya Bahadur. Abo khe Sri Shukla Charan Noatia ji, ang khe Purno Chandra Jamatia, Patal Koina Jamatia ji, Doli Reang, ei abo rei khe. Boro ang samchumo khe mama, bkha ta tui di, joto suh raijo sorkar ni tongnaima khe, Bhumika Nondon chi mai na se pa ji khe pha ou. Mane ta sonman rimo na khe. Chung ADC haphang ni phainaima khe keha pho ji pho kroi, je pho kroi. Boro ji jamai chungmo ni kau ya. Mami khe chung joto bahala, joto se jati no ha ou, chung jati ni ba panda se chung hinglai ou. Aro panda bo bini to rimai ya pho state jora, rine rimai rimai ya pho jati no hayamo le. Abo rang bai pho slái mai ya, ruphai bai pho slái mai ya, rangzag bai pho slái mai ya, takhu ramkhu rao. Party phainai, party thanngnai, dopha tongnai. Ami tini ang samchu ou, tini ang samchu ou, jara khuibu bai khna tongnai rao no ang keha samchu takhu ramkhu rao. Party phainai, party thanngnai, Tipra Motha bo phainai, Tipra Motha thanngnai, BJP phainai, BJP thanngnai, CPM ekal tong ha, CPM pai ha. Buskang wo sbo phainai chung samai ya. Ang tini samchungmo le, je kuno NGO sorkar bai ta pai yag di. Chini keha bo kong pho ta khlum di, nini zaga no thir tong di, sokha neta ni yakung yaphang ma klái phainaima jat khe chung nai nang ou. Abo khe se khe nung di. Nije no skang dam ri di. Abo khe se nung no being, being nung no dam ri nai. Abo khe se nung no being bai sing yag nai. Hingmo ma tei o raja samo thik to. Ang bai ye, tini ang ye takhu phu, ang Christian pho tong tho, bo songrama chini Bru ni keha mthoh sei, ang Dolly Reang pho bo no aini mthoh. Tini ang Dolly Reang, BSF pho aini mthoh, YBA pho aini mthoh, BSF pho aini mthoh, pa sa aini mthoh. Ang Bru tong ha sing khe, Bru ni joto suh NGO tongmo le aini mthoh sei, aini defense sei, aini dopha ni bai ye kau kaham sanaima no ang somorthon ma khe nai. Abo bai takhu rao mkhu rao, ang mosto khe khakchang ha, bkha ta tuilai di, chung khaphang bai ya chálai na, jati yo chung chubalai na, jati hamyaglai na takhu rao mkhu rao. Ong ya sing khe, purthimbi yo je ksu khe tongnai, purthimbi yo je kaulai ya onglai nai, jati chubalai ya onglai nai, abo brao no le chung no baja ni muithung dei khe bau pha nai se takhu rao mkhu rao. Abo panda wo ang tini joto no kau kchai chu ou, bore asuh naithaoma khe tini yo well organized, kaham khe organize ong ha, kaham discipline tini yo khaulai chole ro ara phe ye, yaktuh bai nai tongnai pho keha pho kroi, well organized ong ha, ang khakchang ou, abo panda wo ang chini ama songrongma thing pho ang kuare nai, ang no jormo ri nai, je mtai phung tong, bini thing pho ang prarthana khe sa ou, chini bo mthoh ksung ksung purthimbi pai ya ha ni kaham khe tuidu la thou hing ye. Khakchang joto no sarai kaham tre wai ha.